bulan yang baik, mikir tentangnya macam tua orang tua, tingkat tua orang tua, tingkat usia tua. Sebenarnya bukan itu makna dari idul adha Allah. adha Allah ini di samping kita melaksanakan syariat korban, ada sesuatu yang mungkin barangkali kita lupakan, yaitu mencintai sosok teladan yang sangat taat terhadap perintah Allah. Siapa dia? Nabi Allah Ibrahim alaihi Nabi Ibrahim ini semasa hidupnya telah berhasil membuat fondasi cinta kepada Allah lebih tinggi daripada cinta kepada sesama makhluk. adik sehingga nama Ibrahim itu diabadikan dalam Al-Quran Disebut oleh Allah 69 kali Bahkan hampir 80% Keturunan dari Ibrahim yang menjadi Nabi dan Rasul Itu semuanya dari Nabi Ibrahim Termasuk Nabi kita, Nabi Muhammad SAW Itu kakek buyutnya adalah Nabi Ibrahim SAW ada apa dengan nama Ibrahim? Sehingga Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Mumtahanah ayat 4 qad ta'alatu uswatun hasanah fi Ibrahim wa alladhi nama. Di mana Allah sebut di situ bahwa saking Nabi Ibrahim telah ada teladan yang baik bagi pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengan termasuk keluarga dia cuba contoh kepada Nabi Allah Apa contoh yang bisa kita Nabi Ibrahim Seorang Nabi Muhammad dan Rasul Ulul Azmi yang sangat mahabbah kepada Allah Mahabbah itu menyembah saja Do Tidak mau tahu do, Nabi Ibrahim cewek Bunganya Ujian dengan buah ada yang yang doa dalam istilah ekotasawh disebut dengan maaf Maktaba itu terlalu cinta kepada Allah, sehingga di hatinya tidak ada ruang lain kecuali Allah Subhanahu ta'ala Itu nabi Nabi. Keyakinan yang dalam sekali kepada Allah, sehingga Allah Subhanahu ta'ala menguji imannya dengan cobaan-cobaan yang berat berat-berat dengan Nabi Jemaah oleh Nabi Allah Nabi Allah Ibrahim semasa hidupnya berhadapan dengan ayahnya Azar. Azar itu ayah Nabi Ibrahim membuat patung dan juga penyembah yang hidup pada zaman Namrud lolos diusir oleh ayah lolos imannya dia mampu bertahan lalu Nabi Ibrahim berhadapan dengan Raja Namrud dia pun dia hancurkan semua batu yang dibuat besar-besar lalu Nabi Ibrahim mau dibakar lolos Allah selamat dan Nabi Ibrahim bukan hanya sebatas itu cobaan bahkan cobaan yang paling berat yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim ketika anaknya lahir dan Nabi Ibrahim itu menjadi hamba saya Allah diberi gelar Khalilullah yang membuat takjub para malaikat. Para malaikat ini bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, kenapa Engkau berikan gelar khalil kepada Nabi Ibrahim di padang sahara?" Doa dan kamu tanya ya Allah, ya Allah, bertanya, Allah, ya Allah, rupuh kita kendawa tapi namanya Ibrahim yang dikatakan walaupun hatinya terasa berat namun ini adalah perintah Allah enggak ada istilah nanti lebak dibawalah istri dan anaknya ditinggalkan di sebuah danus dan Nabi Ibrahim tanpa berkata-kata meninggalkan taksu Siti Hajar kemudian Ibrahim kenapa engkau tinggalkan kami apakah diperintah Allah iya sampai juga bukit marwah sampai ke bukit itu menjadi syariat haji sampai hari ini. Adil ini dari mulia Allah Subhanahu Wa Taala. Coba kan tidak sampai di situ. Begitu Nabi Ismail berumur tujuh tahun, Allah Subhanahu Wa Taala Nabi Ibrahim dalam mimpinya. Allah sebutkan dalam surat as-Sakrat ayat dua ayat seratus dua. Kalau tidak ada Ketika Ismail itu berumur tujuh tahun Allah tegur Nabi Allah Ibrahim melalui mimpinya Maka baru na'ur Arafah. Hari 9 Zulhijjah Kemarin lagi hari kedelapan Zulhijjah disebut dengan hari Tawiyah Malam Tarbiyah Nabi Ibrahim ditubur Diberikan mimpi oleh Allah untuk menemukan anaknya Ibrahim tunaikan nazar. Ibrahim tunaikan nazar, Ibrahim tunaikan nazar itu tujuh Ibrahim Rabu maka itu dengan hari tarbiyah hari ke-8 lalu malam sembilannya Allah tukur kembali sehingga Nabi Ibrahim terkujud dan yakin bahwa mimpi tersebut datangnya dari Allah Subhanahu wa taala maka dikenal dengan hari Arafah bagi yang sempat puasa sunah kemarin lebih pahala dari ya Allah Subhanahu wa Kupahat itu walaupun dosa bertanya setahun yang lalu Dan juga setahun yang akan datang Tunggu-tunggu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala Hadirin yang berbahagia Lalu pas di hari ini Yang merupakan hari 10 Zulhijjah Yang merupakan hari raya Idul Adha Nabi Ibrahim bertemu mengajak anaknya Ismail Mengajak berkomunikasi Kala ya rumah ya Ini arafil Tahun kafan bermalam.

akan berlalu dalam keadaan sholat. Lalu pada saat itu singkat ceritanya Nabi Ibrahim menaikkan dasarnya. Saat waktu toh takut Ibrahim. Maka pada saat itu Allah membuktikan cintanya Nabi Ibrahim dan cinta yang palsu. Cinta Nabi Ibrahim adalah cinta yang tulus. Walaupun anak semata wayang yang diharapkan bertahun-tahun, lalu Allah perintahkan untuk disembelih dia laksanakan dia munculkan perasaan-perasaan aneh perasaan-perasaan memiliki terhadap anaknya dia mengutamakan perintah Allah dalam hidupnya oh wadaiyun toh takut maka Allah berfirman wafadaiyna hubihi bihin amin Allah ganti dengan kipas yang besar wadaiyun toh takut untuk berjalan kipas yang besar oleh malaikat Jibril selain mengucapkan Allah a'kbar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Lalu dilanjutkan oleh Ibrahim, La ilaha illallahu Allahu Akbar. Kemudian diteruskan oleh Nabi Ismail, Allahu Akbar walillahil hamd. Tumpuk-tumpuk daku. Mungkin tumpuk daku yang terpotong bukan anaknya Ismail, melainkan kipas yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Kata Imam An Nawawi bahwasanya Nabi Ibrahim itu diberikan Dengan Al karena Nabi Ibrahim selalu bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak pernah mengeluh. Sekalipun pada saat itu Raja Namrud melemparkan Nabi Allah Ibrahim di tengah-tengah api yang membara, namun di hati Ibrahim tidak terkecoh sedikit pun imannya. Dia yakin bahwasanya bantuan Allah akan datang. sambil mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil hingga diulang-ulang oleh Nabi Ibrahim lalu Allah berkata qala ya nar kuni fardan wa salaman ala ibrahim Allah berkata wa api abi jadilah kamu dingin dan berilah keselamatan kepada Nabi Ibrahim alaihi wassalam Api yang sifatnya panas dan membakar berubah dari salju. Jangankan membakar Nabi Ibrahim, muti pun Nabi Ibrahim hanya nurut pada Begitulah Allah datangkan pertolongan yang pertolongan itu tidak akan pernah masuk di akal Hal Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lalu yang ketiga penyebab Nabi Ibrahim diberikan gelar Al-Khalil, Nabi Ibrahim adalah sosok pribadi yang dermawan. Nabi Ibrahim dikenal sosok yang dermawan dan tidak pernah mau makan kecuali dengan tamunya. Hanya baju ku kecuali BN baju dengan tamu. Hanya tamu Gak minta. Bermil-mil dia. Ya bahasa tuh dah deh kita hanya ya, baju untuk dia minta untuk perundingan baju. Begitulah kehebatan dan kemuliaan Nabi Muhammad maka di pagi yang mulia dan berbahagia kegiatan yang paling baik bagi kita adalah berkorban berkorban itu bukan sebuah riak korbannya bukanlah sebuah pencitraan korban itu adalah amalan tahunan siapapun boleh berkorban dan korbannya bukan amalan kaya tapi amalan kita umat Nabi Muhammad Membuktikan cinta Nabi Ibrahim sebagai sosok yang karena sebagai sosok yang berani mengorbankan apa pun yang mencintainya demi terwujud cintanya kepada Allah SWT. Sehingga Nabi Ibrahim itu diberkahi hidupnya oleh Allah. Ketika Nabi Ibrahim menetap di Syam, makanya di Syam pun menjadi berkah. Ketika Nabi Ibrahim berpindah ke Mankah lebih hebat dan lebih berkah dibandingkan dengan negeri Syam. Dan di negeri Syam itu merupakan menjadi markas yang para nabi dan rasul. Banyak nabi dan rasul yang lahir di negeri Syam. Itu adalah berkahnya Nabi Allah Ibrahim alaihi wa salatu wasallam. Adik dan ibu Allah Subhanahu wa taala. Jiwa raja, anaknya dikorbankan untuk Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tanahnya pun dikorbankan Ya, maka minat dan sekitarnya tempat jamaah-jamaah haji dan sini itu semuanya adalah wakafnya Nabi Allah Ibrahim alaihi wassalam. Maka alangkah beruntungnya orang-orang yang mengikuti jejak Nabi Ibrahim yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sosok pribadi yang taat yang tidak pernah mengeluh terhadap apapun yang diperintahkan oleh Allah dan selalu bersabar dan tegar dalam menghadapi kehidupan Tentu tuh yang dimaksud nama suci nama takarat di pada hari ini adalah yang terbaik seluruh utanya untuk beramal sema yang memperbaik. Di yang paling kebun bukan adalah sukses. Udar-udarnya ibadah adalah banyak keinginan berubah. Cuma karena umumnya Jum'at ulama ditunda. Begini, Insyaallah. Menyebutihnya malam berubahnya, tuh punya sikapmu aktif. Menyegarkan pengumuman yang tidak yang di karena orang-orang yang menyiapkan dirinya dari Islam di mana nanti hewan korban itu akan menjadi kendaraan terbaik nanti di hari kiamat saat situasi hidup ikutnya kiamat tidak ada perlindungan lain selain perlindungan Allah di saat di padang masyarakat dalam keadaan hidup ya, tanya, -tanya. Nuh dengan ilmu umroh pada saat itu Allah kirim hewan-hewan undangan. Rupanya hewan-hewan undangan -hewan itu adalah hewan yang pernah kita persiapkan dulu di waktu kita hidup di dunia. Setiap tahun kita itu dengan sepuluh kebaikan Allah ampuni sepuluh keburukan Allah akan belajar di hadapan malaikat sepuluh kebaikan dan setiap berlebur dari hewan kurban akan diganti di akhirat dengan sebuah istana di surga dan satu bidadari yang amat sangat cantik cerita serta satu hewan peliharaan yang bersayang nyawa yang akan dibalas oleh di Allah Maka bagi kita yang ada kemampuan Yang kering memang hanya ketik Maka tidak ada ya, sampai Contoh pada tempat ibadah itu Yang bukan Orang yang beri kemampuan harta lah. Lalu dia bersuara Tidak mau berkumpulan sama sekali Maka mereka tidak tergolong Kepada umat Nabi Muhammad SAW Nauzubillah Dan kita yang hadir di rumah Allah ini Nanti suatu saat kita akan diberikan Kemudahan-kemudahan oleh Allah Setiap dah belajar dan pekan merasa itu dengan Insya Allah akan Tajam lebih Allah yang itu menjadi korban masih mati orang beberapa pesan sebagai motivasi bagi kita untuk terus bermunajat kepada Allah, memohon kepada Allah agar hidup kita diberkati Sehingga di saat Allah uji kita dengan berbagai macam cobaan dan ujian kita siap berhadapan dengan cobaan dan ujian tersebut. Tidak mengeluh dengan kehidupan kita, tapi yang ada hanya kita terus bersujud kepada Allah sambil berbisik kumi ya Allah mengampun dosa untuk memudah dengan dan matikan dalam dalam keadaan musnul khalimah. Demikian semoga bermanfaat. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq hidayah. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته